Buli mwaka ebiro by'okwezi 11 Juni tujaguza Kabumba kujumura engoma, kandi omurundi nigwo gumu, mulingo nigwo gumu, omwaka guno ebiro by'okwezi 11 Juni tujja kuba n'okujaguza emyaka 30 kuruga Kabumba yajumwire engoma. Okujaguza oku kujja kuba omu garden zaitu hanu ha Rukurato. Kyokubanza ngonza kutabarukya Kabumba habw'emyaka 30 eyatwebembeire nk'obukama, kandi ekyakabiri n'okutabarukya abantu b'obukama bwa Bunyoro Kitara habw'okwikara ntukoora hamu kandi tusagika obukama emyaka 30 enu kusobozesa Kabumba kuhika emyaka 30 kuba najaguza emyaka 30. Hateekaniziibwe emikoro endi, omugo waitu owekitinisa Margaret Karunga Adyeri ateekaniize health camp rundi okukebera n'okujanjaba abantu kujja kuba ebiro by'okwezi 24 na 25 May omu kicweka kya Kakumiro, omu isaza lyaitu erya Kakumiro. Ebiro by'okwezi 8 Juni haija kuba embiro ezitweta Empango Run. Empango Run tugiteekaniza hamu na Spice Media, nikwo kugamba nihabaho abantu nibairuka. Embiro ezo zikira kubamu hagati ya kilomita 10 na 15 kwehinguliriza hanu omu kicweka kyaitu kya Hoima City. Esente ezikujja kusororezebwa omu mwaka gunu zijja kuba nizigura ekitabu ekikukozesebwa omu theatre rundi hali basemereza abantu, kandi ekitabu ekyo kiri kya irwaro lya Kakumiro Health Center 4.